Good morning and welcome back, guys. Etia 7 baji bole ase. 5 baji te aibole thaka toh pani puri kena napari hoi jaise. Aji moikhan la church la youth department khan bazar kuribo koina, gari rasta te moikhan bazar kuribole ase. Etu fundraise karne kuribole ase. To etia moi sabji khan la jaga te ja ase. Etia start kuribole ase. Etia bi foggy weather ase. Pani etia bi drizzling kuri ase. To aji ki ki hobole ase apuni khan ke dikhai dibo. Etu karne last tak sai dibo morom para. To etu jaga te bazar kuribole ase. Miss to already ahi jaise. Tai to age para ahi kena start hoi jaise. Etu khan kol pata hali kena ase. Aro yate sabji khan halibo. Hey. Tai to early bird ase, iman jaldi uthi jai tai to. Age para kam kuri ase. To sabji khan to pura yate rakhi na ase. Hi. Hello. Morning. Sabi? Etu khan pura organic ase. Kali kheti para ani la ase. Etu khan pura bikabole ase. Olop late hoise. Sell kuribo paribo nai. Bamboo shoots. Etu khan bikabole ase de. How? No. Tinila. Chalo. Let's go. To saman khan toh etu ase. Moikhan arrange kuri khatam hoise. Etia toh customer rukhibo. Etu khan pura kali kheti para anise. Kheti kure manu khan la kheti jai na, tai khan la sabji khan bi kini dise. To ekta side phale toh moikhan bi farmers khan ke help kuri ase. Takhan la sobji kini kena aru yate ani kena bika ase moikhan. Toh ena time te toh kunba farmers khan toh bahar jai kena takhan sobji khan bikabole mon thakile bi napari kena ase. Etu karne moikhan para initiate loi kena takhan la saman kini kena yate para bikai dia ase. Etu khan toh mokai. Tea time. Etia cha khabo. Moikhan la sis para cha ani ase. Kun bi bhat khai na nai, sob bhuk lagi ase, toh cha khai lobo. Moikhan la first customer. Mokai lobole ase tai. Thank you. Happy customer. Tai bi moikhan la youth members ase, hoile tai bi saman loi jai ase. So guys, it's 11 now. Aro pani morning para gira toh etia bi stop hwa nai. Sabi apni khan bi. Iman buri ase aro sell bi iman bhal nai. Oi. Oh, etia 5 hoise. Saman khan toh etu bachise. Yeah. Etu khan hi bachise. So guys, that's it for today. Thank you so much for watching, and also thank you all very much for supporting. We are 2K now. So yeah, please continue to support, and I'll see you guys in the next video. Take care. Bye.